Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya mozolum maa boin, baf bái, beggún aram asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí aram así. Aijja 18 tarík Julai 2024. Te hás gorí Busidongor uprising óiye de aijja 2 mac furaiyé de din. Busidongor mazé fully kotole am goijjé de. Hé amak terrorist ókkole e Busidongore clear operation goijjé de, raiti ibá, aiyér de din ibá. Te hás gorí ore hár ek Rohingya bái boin beggúnottú yadgari gorón sa, yadgari goráiyo foribó. Kessú hotá hoitám hoódde yíanor bazá loi hás gorí e Mongdu town endilla no óibolla buli ore e Rohingya zun asó decór bútore beca beci cesta gorá foribó, beca beci ham gorá foribó Rohingya nojuwan ókkolottu. Incállah, Mongdu town ore eri di zagói no foribó. Endilla ummit rakír, hás gorí dua goríba hár ek báiyain de. Toi yíanor bazá loi kessú hál háliyot hoó foredde, perecani eri eçe, perecani baade, ocánti baade kessú nái. Hísabe kessú Busidong uprising ói baade Busidongor hárir mazé beca beci bodda bodda zulum ókkol soillé. Aijjó foijjonto soler, daily solat asé. Hál hálot hár ek báiyain de zanor, ek gana fúnor. Toi yíanor babote kessú hotá hoitám hoódde, kessú din age e Busidong Point Sindi Brangor elakar intu, ere to Sindi Brangor mazé beca beci manúic bout mikkáttú zaiyóre Busidong Point or ere zoimmé de asé. E Sindi Brangor elakar intu Sindi Brangor dhála baiyóre 50 manúic, ere maiyafuain ó asé, morotfuain ó asé. Hom az hom bordac gorí no farer decór ocánti perecani. E mura goríyore, zol fariyore, e Mongdur boksarare ere foóñicce. Giyé de hout din age. Toi manúic úne faile forok foóñsiyore Mongdur Cáira farar mazé aiccí. Mongdur Cáira farar mazé aiyóre Tokiyot óiye de thaimor mazé, Cáira farar tinnúa fuaye bóle, mani border far gorái dibo hoiyóre 50 zon maincóttu 15 zon manúic, 15 zon nojuwan ere gosái di félaiye. Yá ekkán. Bad baki 35 zon zun accíl, 35 zonore border far gorái dibo hoiyóre, Teknafot foóñsai dibo hoi, ekzonottú 5 lak, 5 lak tiañ usúl goijjé. Usúl gorónor fore, toi mani intu kessú maincóre border farái diyé, far gorái diyé, ar kessú maincóre border far gorái no de. Ere 13 manúic bad baki decór bútore táki giyé goi besaharat foriyóre. Lekin besaharat foilleyó 13 zon manúic únore sahara doiya kessú báiyain de sahara diyé, bad baki kuri 22 zon eriya, 22 zon loti ere maiyafuain asé, morotfuain asé. Únore enti zinzirar intu far gorái dibolla buliyóre gañitta dóri diyé, tinnúa gañitta. Fatan sar bóle. Iín añáttu rekod asé, dokument asé de tolla buli hoóidde. E Fatan sar gañitta úne Teknafor mazé foóñsai diyé unti zinzirar intu. Lamai dibar cómot mazé nottú morotfuainnún lamai diyé, tinnúa maiyafuaindóre, e tará rape goijjé. zulum ói goijjé. Hoçiyar manúic asé de, Busidongor manúic. Busidongor mazé etor hodin kafer ókkole, oinno zat ókkole kotole am háiyore aiccé de maincóre. Tuáñra musolman kowalor, Rohingya musolman kowalor. Te Mongdu Cári farar báiyain, hono beggún hóraf de no. E hátzone hóraf gore endilla ari. Ar Fatansar tinnúa zailla, tinnúa gañitta zuún asé. Óune to morot fuainún agottú lamai diyóre, maiyafuainúnore rep goríyore, fore maiyafuainún lamai di félaiye. Lamai donor fore tará Bangladecor mazé ze zagat foóñsa forer, e zagar mazé monzile moksode foóñiccé. Foóñsi baade e decor bútor, e Mongdur hárir bútor kessú nojuwan ókkol asé. E nojuwan ókkol úne hóbor faiyé, mani maiyafuainúnore zulum seta goijjé, rep goijjé de yián hóbor kintu maiyafuainde hóbor zanaiyé. Zananor fore e Fatansar búitta ze tinnúa gañitta hoór, únore Rohingyar fuainde, Rohingyar nojuwan ókkole dóri loi ainné, dóri loi aní baade foila bóle mani sudur budur noó toi hoiyé. Zetót dulai cúru goijjé, ekrar goijjé bóle. Toi e hóbor yián ni, ekrar goilleyó fuain úun ódede, kessú ódede nojuwan fuaindor átor mazé asé yó. Fuain ínore hono jan loiyóre no kélaibó. Na mani kessú talim wagaira diyóre fuain ínore eri di félaibo. Foto wagaira loi, bidiyo wagaira loi zodi ín tula forer hoddé óile Rohingyalla bóli beci hodin dhoóñr bodda nuksan. Ei hísafe fuain íniyó báippe. Decor bútore ham gorí fuain zon asé úne. Hodin zodi añára bidiyo wagaira, rekod wagaira zodi tuli didde óile, óile Rohingyar bodnami óibo ni. Lekin endilla hodin perecani soille, Busidongor maincór uore, zeén Moge goijjé, zeén militariye goijjé, zulum seta, endilla Rohingyare Rohingyaye goijjé. Mani far fari aiccé de maincóre, endilla zulum seta goijjé de, endilla dokument añárattú asé, endilla gorí hoiyóre hóbor gán zanai. Toi bad baki eddúr ni. Meherbani gorí e Mongdur hárir mazé asó de báiyain, onora yó hucíyar táko, Allattú mago. Beggúne jumla, Arkanor bútore asó de, Mongdu Busidongor, Rasidongot, ze hono aikka mazé, Kyoto Pokto mazé, e Rohingyattu ehón jumla Allar hañsé toba goríbar zorurot óiye. Zodi toba gorí zodi saf sutara no hoddé óile Rohingyar mamala ficcá uçí uçí táibo. Meherbani gorí óre ze ziyántu faro yíantu Rohingya mozolum ókkolore sahara dibolla kucíc goró. Zulum goríbolla, tiañ foicá usul goríbolla niyot goríyore, mani horar rastat félaibolla, yíanore báfa sinta no goijjó, meherbani gorí. Iín añí nize hoileyó, añáttu iínor bútore dokument ókkol asé, rekod ókkol asé de etolla goríyore. Ocánti perecani goríyore huá zar, hás goríyore dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.